Aib, noj qab nyob zoo cov phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav los neb nam ib phau ntawv rau peb sawv daws tau coj mus kawm paub ua ke. Lus xab phob yog peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob uas nej nyiam kawm peb kev cai dab qhuas Hmoob. Tshwj xeeb yog kev cai tshoob kos na, phau ntawv no yog hais txog tshoob kos yom. Ces nyob rau ntawm phau ntawv no mas nws yeej teev txog kev cai tshoob kos lab iaj nyob rau hauv no tag nrho lawm yom. Phau ntawv no nws muaj tag nrho yog uas 626 nab na yom. Nws yeej ntau kawg na. Kuv vam thiab cia siab hais tias yog peb leej twg kawm tag phau ntawv no lawm ces yeej paub tsis ntau los me ntsis hais txog ntawm peb kev cai tshoob kos lawm yom. Kom lab nis hais tias thaum yus ho mus thov tsis tau luag tiag tiag los yog yus yeej kawm tag phau ntawv no lawm ces yus xam maj mus ua tau lawm yom. Es nws yog ib phau ntawv uas muaj lub ntsiab lus zoo kawg hais txog ntawm kev cai tshoob kos, nws yeej hais lab iaj suav txij hais tias peb yuav npaj mus coj luag ib tug ntxhais los mus ua peb ib tug nyab yom, thaum pib txog thaum xaus. Thaum yuav npaj mus ua tshoob, tsa sawv kev tag peb yuav mus ua tshoob tom qhua, ua tshoob tom qhua rov los txog vaj txog tsev peb yuav los npaj li cas los nws yeej hais lab iaj tib si nyob rau hauv no tag nrho yom. Tsis tas li ntawd nws tseem hais txog tshoob zawj tshoob tog qw ib puas tsav yam na yom nyob rau hauv no tag nrho. Ces yog peb saib phau ntawv no tag xwb ces luag txawm yuav thov peb mus ua yam twg los yog peb nco tau no ces peb yeej tuaj yeem mus ua tau lawm thiab. Yog nej leej twg xav tau phau ntawv no no los nej txhob ua siab deb, nej sau ntawv rau kuv tus WhatsApp uas kuv muab tso rau ntawm nab co ntawm no na. Kuv mam li xa faij rau nej, nej mam li coj mus luam rau nej tau saib lawm yav tom ntej yom. Nej txhob poob siab hais tias kuv hais no, kuv xa faij rau nej kuv yuav yuav nyiaj li cas na. Kuv xa dawb rau nej ib yam nkaus xwb yom. Phau ntawv no kuv tau los ntawm ib tug phooj ywg hu ua Phooj Lis na yom, nyob rau Vaj Vias yom. Ces kuv pom nws muab coj los tso tso no ces kuv thiaj li thov nws no ces nws thiaj li xa faij rau kuv ces twb xa tau ib xyoos ntau no lawm tab sis vim yog kuv ho tuaj kawm toj nram Nyab Laj no na yom, thiab no ces kuv thiaj li tsis khoom los saib ces kuv thiaj tsis tau muab coj los neb nam rau peb sawv daws. Es hnub no muaj sij hawm muaj caij nyoog kuv thiaj li coj mus luam los neb nam rau peb sawv daws tau paub, kom uas peb sawv daws ho tau kawm. Tshwj xeeb yog peb cov uas niam txiv los kuj tsis paub yom, kwv tij los kuj tsis paub, tiam sis peb ho xav kawm paub txhawm rau peb tus kheej na yom, los yog peb tsev neeg los yog peb cuab kwv tij no na yom. Ces peb yuav mus ham luag qhia peb los nws nyuab nyuab yom. Tej zaum luag kuj tsis muaj sij hawm yuav los qhia peb kom tag tag thiab. Yog li ntawd no ces peb kawm raws phau ntawv no xwb ces nws yeej pab tau peb lawm yom. Phau ntawv no yog hais tias tus twg kawm tag nco tag li phau ntawv no ces kuv ntseeg tau lawm hais tias tuaj yeem muaj ib tug mej koob txhiaj com tau yom. Vim rau qhov phau ntawv no nws teev lab iaj heev lawm yom. Hais txog txheej txheem twg, hais txog nqe twg yom, es yuav hais zaj twg, yuav hais cov ntsiav lus li cas no los phau ntawv no nws yeej teev lab iaj rau hauv. Es txog nqe no yog luag ho tsis yib, luag yuav kom peb hais zaj no es peb yuav hais zaj twg, es zaj ho hais li cas no los nws yeej muaj zaj tib si nyob rau hauv nrog rau nqe ntawd lawm thiab no yom. Ces phau ntawv no nws yog ib phau ntawv uas ua tau zoo kawg nkaus yom. Es kuv thiaj li muab coj los neb nam los yog share rau peb sawv daws tau ua kev kawm paub hais txog ntawm peb kev cai tshoob kos yom. Phau ntawv no no mas lawv twb sau puag thaum uas thaum vas thib 22 lub 3 hli 2011 los phau ntawv no lawv ua tau ntev los lawm tab sis mas peb nyuam qhuav paub xwb yom. Ces thiaj li muab coj los share rau peb sawv daws cov uas tseem tsis tau paub, cov uas peb tseem xav kawm no los kuv mam li xa faij rau nej, nej download coj mus luam tawm rau nej tau saib xwb yom. Ces peb mam li sib ntsib dua, thov kom nej sawv daws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo.